قول شركة هلكه، mais كيفاش نديرو؟ OK، شركة هلكه هادي زمان، mais اليوم on est obligé نشركو. Alors, aujourd'hui, les problèmes, ils sont très, très simples. اليوم c'est très facile à comprendre وعلاش لازم تشاركوا. C'est très très facile. اليوم المعظم فيكم vous allez être obligé تدخلوا de la technologie في les projets تاعكم. على الاقل plateforme، site web، internet of things، application mobile، نانا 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 نانا، rapidement تلقاو روحتكم تدوروا في هذا. Alors انت par exemple اماني تقراي في management، انت ما ديرش développement informatique، mais tu as observé, tu as l'idée, non؟ Quand tu vas commencer à développer la solution, tu vas te rendre compte qu'il faut faire une application mobile. Et toi, tu ne sais pas faire de l'application mobile. Tu as deux solutions. Au début, où tu as de l'argent, ok؟ Et tu vas donc sous-traiter, l'application, ou tu n'as pas d'argent, et il faut que tu trouves de l'argent. Donc tu vas تشركي مع كش واحد يجيب لك l'argent, parce que tu عندك الفكرة هو عنده l'argent. ولا تشركي مع واحد اللي عنده le savoir، يعرف يديفلوبي. تسمى tu as le côté management, business, development, l'économie, la stratégie, la compréhension du problème, du marché, blablabla. Bla bla. كاع واش حكيت من الصباح، وهو يعرف يترجم كاع واش راكي تقولي en un outil informatique, en une application qui va savoir faire ce que tu demandes. Déjà, voilà aujourd'hui des problématiques où لازم تشتركوا. Alors, il est vrai que, par contre, السؤال اللي لازم تطرحوه اليوم، تشركوا c'est sûr، راح تشركوا. السؤال c'est وقتاش راح نشركوا؟ En fait, le réel problème, la réelle question, c'est quand. En fait, là, aujourd'hui, pour répondre à cette question, c'est très difficile. كل واحد منكم راح يشرك، mais on sait pas à quel moment. كاين يشركوا في ال early stage، كي تجيه الفكرة هو راهو يخمم وهذاك راهو يخمم معاه، تما راهم في البابور من ال début. من ذاك هو يبدا يخمم ويبدا يسيي يلقى حل، وما كيبدا يهدر. En fait الشريك تاعكم c'est انسان اللي راح تهضروا معاه، راح تلقاو فيه شغل اذن، تسمى بنادم يسمع لكم كي تحكي له واش راكم ديروا، وتعقلوه باللي شريك، parce que كي تحكوا له يبدا يقول لكم وما تقدر دير هذه وهذه، و à un moment donné يغلط ويولي يقول نقدروا حنا، تسمى يولي يهدر شغل هو في ال projet. تسمى déjà كنت تحسوا بلي يدخل معاك شريك. Donc parfois هادو الامور يصراو قبل ما تكريو شركة. من داك non، نتوما تبداو تافونسي، تكريو شركة EURL، تسمى par exemple وحدكم ولا ذاتية وحدكم، تبداو تافونسي وديكوفريو هذاك البنادم اللي تولوا تحكوا له واللي يسمع لكم ويقول لكم تقدروا ديروا هكا. مع الوقت تحسوا باللي لازم يولي شريككم، et normalement vous allez lui proposer et normalement il va accepter. Après, bien évidemment، اليوم واش مليح، كاين الكوارد، ما كاين الكوارد كي ديروا عقد تاسيس شركة ولا تدخلوا شريك في شركة تكونوا خلقتوها، كاين الكوارد، تقدروا في الكوارد توصفوا كاع عقد الشراكة بيناتكم. Donc voilà comment vous pouvez aussi. Voilà.